Septembarip 16-iani unnulaalernerani nalunaaqutaq arfinermiit timersuutinik pingasunik assigiinngitsunik timersortartut iligiikkaarlutik unammipput. Qajartortartut, cykkilertartut kiisalu arpattartut Sisimiuni siullermeerutaasumik timersuut triathlon ingerlappaat. Tassa unamminermi timersuutit pingasut tulleriiaarlugit ingerlatiinnaavillugit. Triathloni nunarsuatsinni unammissutigineqaraangat nalinginnaasuusarpoq peqataasoq ataaseq timersuutinik taakkuninnga pingasunik ingerlatsisarluni, siullermik nalunnguarluni, taava cykkilerluni naggataatigullu arpalluni. Triathloni Olympiami ingerlanneqaraangat 1500 meterimut nalunnguartarput, 40 kilometeri cykkilerlutik kiisalu 10 kilometeri arpallutik. Aamma Ironmanimik taallugu unammissutigineqartarpoq, 3,8 kilometeri nalunnguarlutik, 180 kilometeri cykkilerlutik kiisalu 42,2 kilometeri arpallutik. Sisimiunili aatsaat misilinneqarami soorunami isorartussutsit naannerulluinnarput, aammalu nalunnguartoqarani qajartortitsisoqarpoq. Minnerunngitsumillu peqataasut ataasiakkaaratik iligiikkaartinneqarput. Siullermeerlugulu Sisimiuni ingerlanneqarnera pillugu SSP arpattartut siulittaasuat aallakaatitami matumani oqaloqatigineqarpoq. Triathloni pinngorpoq SSP arpattartuni naapisitsigama ilaasortanut tamanut piumasunut. Ukiup sinneranut susoqarnissaanut pilersaarusiorniarluta. Taava tassani aalajangiussimavarput triathloni tassa holdikkaarluni, iligiiaarluni triathlonertoqarsinnaasoq. Cykelertut imaqarfimmukassanngillat. Cykelholdet, det skal ikke til vandværket. Siusinnerusukkut eqqarsaataasarnikuua taanna ingerlanneqarsinnaanersoq? Uanga nammineq eqqarsaatigisarnikuunngilara kisianni ukua sungiusaasugut takorluugaqartaramik piviusunngortikkusuutaminni. Taava triathloni taanna aamma ukioq manna ila GM-ertoqaranilu susoqarpiannginnami taava illoqarfimmi susoqartitsiniarluta aalajangiussimavarput taanna. Makku Europakkunni ingerlatsigaangamik nalunnguartittarpaat ila kisianni maani qajartortillugit. Suu, immaqa qiungassimussagaluarpugut. Qajaq Sisimiut taavalu aamma Qaqqatoqqamut cykkilertartut peqataatinniarsimavasi. Taakkua aamma peqataarusulluarsimappat? Ilaana. Naapinnitsinninngaanniit sapaatip akunnera ingerlanerani piviusunngortipparput. Peqatigiiffiit pingasuulluta suleqatigilluariaratta. Ikiutoqarluariarmallu nuannersorujussuuvoq taamatut aaqqissuilluni. Aamma pisariaqarami arlaatigut illoqarfimmi ataqatigiinnerunissaq timersoqatigiiffiit immikkoorpallaarata. Peqataarusussinnaasut amerlassuserisinnaasaat qanoq takorlooqqaarpisiuk soorlu naammassanersut peqataarusuttut? Tassa siullermik takorlooruminaatsorujussuunikuuvoq qanoq peqataarusutsigissanersut, taava aamma una ila oqaatigereernittut sapaatip akunnerata ingerlanerani piviusunngortikkatsigu. Taamaammat nalorninikuuvugut qanoq nalunaartoqartiginiarnersut, taava tupaallappugut holdit 13-it nalunaarsimammata. Uliajungi. Triathlonimi tassa inuk ataasiukkajuttarpoq ila nalunnguarlunilu cykkilerlunilu arpallunilu, kisianni uani holdikkaartippasi. Taamatut holdikkaarneri aallaavigalugit amerlaneruppat peqataarusuttut? Ataasiakkaaqaraluarpoq soorlu nammineq kisimiillutik triathlonerusukkaluartunik. Kisianni aamma aaqqissuussaq immaqa oqarnianngikkaluarlunga killeqartoq. Kisianni piffissap sivikitsup ingerlanerani aaqqissuussaammat aalajangernikuuvugut taava holdikkaasasut taava takussavarput qanoq ineriartussanersut, imaassinnaavoq aappaagu tassami ineriartornerusut holdit ataasiakkaartut. Kisianni aamma amerlagami ila, soorlu cykelersinnaasut, arpassinnaasut kisianni immaqa qajamut ikinikuunngitsut. Taamaammat aamma taamaasilluni timersoqatigiiffiup iluaniinngikkaluarluni illoqarfiup iluani peqatigiilluni timersortoqarsinnaagami. Fem, fire, tre, to, en, go! Ulloq taanna arfinermut unnulaalernerani ila ingerlattussaagami taavalu ulloq taanna silarlukujulaarluni siallerluni anorlerluni ingerlassinnaanissaa taanna arlaatigut qanoq eqqarsaatersorfigaasigut taanna sila qanoq ikkaluarpalluni apeqqutaatinnagu ingerlattariaqartarpoq. Suu, tassami silami timersortartuugami sungiusimavaat, sialleraluartoq, anorlikujukkaluartoq, uniffiunaajortoq. Qajartornissaq una uniffigingajapparput. Kaajallattussaagaluaramikku qeqertaq Paaraarsummiittoq. Kisianni taassuma tungaa anorsaarmat aalajangiupparput naaliniarlutigu. Ilai aatsaat qajamut ikigamik, taavalu sarfaqangaatsiarluni. Peqataasut pilerpasittorujussuupput takusinnaavakka aallassamaalermata qiimmassimaarlutik qiianakujukkaluartoq assut pissamaarpasittut aamma ilissi taamatut aaqqissuisutut malugisinnaavisiuk pissamaartut? Suu, pissamaartorujussuugamik ilai tassa peqataarusunngaaramik ilissatilluunniit naapinnikuunagit ulloq aatsaat taanna naapillugit peqataapput. Assersuutigalugu normu etsinngortuni aatsaat qaannamut ikeqqaartoq. Kingulliulluni qaannami apuukkaluarluni normu etsinngoqataavoq. Taava pissanganartorujussuugami ila peqataasuni aamma nikerarsinnaanera taamatut iligiiaarluni unamminermi. Aamma sila atorsaavallaanngikkaluarluni arlaatigut artornaqutaagami unamminaqutaalluni. Imaluunniit sila unamminarnerugami. Taamaammat aamma una holdikkaarluni unammineq unamminarninngorluni. Iligiiaariaraannilu ila immaqa iligisatik pakatsisikkusuppallaarnagit sukataartarlutik. Tassa pingaarnerpaatut maluginiarpara uanga ataqatigiinneq tassani illoqarfeqatigiinneq. Immaqa siornatigut inuit naapinnaajukka naapittarlugit. Alutornartorujussuuvoq. Taakkua ingerlaarfigineqartut siullermik qajartortut, taava sukkilertut, taavalu arpattut, qanoq ukua takitigisumik ingerlaartinneqartut? Qajartorfik naaligatsigu taanna uuttortanngilarput, kisianni immaqa halv kilometeri, 750 meteri missaaniissimassaaq. Ukuami sukkilertut arpattullu naalineqarpat imaluunniit pilersaarutaasutut ingerlaannarpat taakku? Taakkua pilersaarutit malillugit ingerlaannarput. Sukkilerfik 15-16 kilometer missaaniippoq, arpaffillu 5 kilometer missaaniilluni. Isumannaallisaaneq taanna aamma isumagisimavarsi piareersimasoqarpoq arlaannik pisoqassagaluarpat. Suu, pingaaruteqarsimavoq taanna ingammik qajartortuni. Ilai oqaatigeriikkattut aatsaat ilai qajamut ikeqqaartuugamik. Taava qatserisartut sillimaniartuusimapput. Soorunami unamminerugami qajartortut sukataarput. Taakku pereermata sukkilertut kalisaqarput. Arpattullu aamma soorunami tamaviaarput. Taakku pereermata sukkassusiisigut arlaatigut qanoq maluginiagaqarpisi? Assersuutigalugu malinnaallatsiarnitsinni sukkilertut mittarfiup tungaanut ilai sukkasoorujussuupput assoraluarlutik anorimut ila. Kisianni ilissi nammineq qanoq nalilersuivisi? Pissanganartorujussuuvoq soorlu ilimagisatsinninngaanniit allaanerujussuugami aamma ukua timersortartut ulluinnarni takuneq ajukkagut takkussuukkami soorlu sukkilertartut. Imaluunniit nammineq soqutigisaralugu arpattartut. Timersoqatigiiffinni peqataassanngikkaluartut taakkua aamma naammattoorpagut. Taava ilai tupaallannartumik sukkasoorujussuusimapput. Taavalu soorlu sukkilertut siulliit apuuttut normu etsinngunngillat. Pissanganaqutaagami unammersuarnermi qanoq ukua inissinnissaat. Unnuaq taanna aallartussanngormata isiginnaariaqaaluttoq aamma maluginiarpara, tassa sila apeqqutaatinngivillugu takuniaasoqarpoq unammisut qanoq ingerlanersut, naatsorsuutissatut inuit takkussuuppat? Naatsorsuutigiuminaannikuugami ila qanoq soqutigineqarsiissanersut, kisianni ersarittorujussuuvoq amigaatigineqarsimasut illoqarfinni arlaanni susoqartussaanissaat, ataatsimoorfiusumik. Aamma coronakkut nalaani suna tamaat unitsinneqaqattaarami tulleriiaarlugu. Soorunalimi taakkua coronamik malitassat malippagut annerpaamik inuit 250 peqataasinnaanngorlugit. Kisianni taanna illoqarfimmi amigaataasimasut assorujorujussuaq malunnarami soqutigineqarlunilu. Taavalu unammereernerup kingorna nerisitseriaratta aamma peqataasunut. Oqaatigivat ukiup sinnerani susassaqartitsinissaq taanna eqqarsaatigalusiuk triathlonertoqarnissaa aaqqissuullusiuk ilisimasatsitullu ukioq manna timersornermi unammersuarnissat ingerlanneqanngitsoorpaat corona pissutigalugu. Coronaqarsimanngikkaluarpat triathlonertoqarsimassagaluarpa? Taamaattoqarsimariaannaavoq. Suu. Tassa SSP arpattartuni aamma ileqqorisaratsigu arpatsinerit assigiinngitsut ukiup ingerlanerani ingerlattarlugit. Taava pilersaarutigut aamma eqquutissappata Tour de Sisimiut tassa arpatsitsineq ingerlasussaavoq. Aaqqissuussaq aningaasaqarnikkut qanoq inissisimava? Kommuniminngaanniit aningaasanik tunineqarnikuuvugut tassa aaqqissuinermi atugassatsinnik. Eqqaavara ulluinnarni aaqqissuivugut taava ukua ikiuuttussat pingaaruteqarsimavoq nerisaqarnissaat. Taava atortussat aamma ilaatigut akeqarsimapput. Soorlu tujuluarannatsitsivugut kommuni akiligaanik triathlonermi allaqqasunik. Taava saniatigut aamma pinnatassanik Pisiffik aningaasaliisuusimavoq gavekortinnguanik. Tassa holdikkaartunut taakkua tunniunneqarput. Anunilu tassa atisaarniarfik anuni etsinngortunut aamma tunisisimalluni gavekortinik. Taakkua piffissaginnerpaanut tunniunneqarsimapput, tassa qajartortuni piffissaginnerpaaq, taava arpattuni sukkanerpaaq, cykelertuni sukkanerpaaq. Unammisoqareermat kingornatigut taakku qajartortartuni cykelertartuni ilissinninngaanniillu eqqartueqatigiiareerpisi unammisitsineq taanna qanoq ingerlasimanersoq eqqartorlusiuk? Eqqartueqatigiippugut, aalajangiupparpullu sapinngisamik ingerlatiinnarniarlutigu ukiut tullissaanut. Immaqa allatulaaq aaqqissuullugu. Tassa aappaagu aaqqissueqataasussat aalajangiukkumaarpaat susoqarumaarnera. Piffissarmi una atorneqartoq septembari qiteqqusimalereersoq ingerlanneqarmat taanna piffissaq ajorigilisiuk? Nillingajappoq. Suu, kisianni aamma nalunngilarput aasaanerani inuit angalaartorujussuusartut pinngortitaq atorluarlugu. Weekendi taava, weekendini aaqqissuigaluaraangatta takkussuuttartut amerlarujussuarneq ajorput aasaanerani. Aaqqissuisarpugut taamaammat weekendiunnginnerani ulluinnarni aaqqissuiniarsarisarpugut, weekendini aavarrattarmata imaluunniit illuaqqaanngikkuni angalaartarlutik. Eqqartueqatigiikkassi tamassi naammagisimaarpisiuk, iluatsilluarpa? Eqqarsaatigalugu sapaatip akunneraannaq taamatut aaqqissuinerput, suu, iluatsilluartorujussuuvoq. Soorunalimi pitsaanerusinnaagaluarpoq ila holdit imaassinnaavoq agguataarnerusimasinnaagigut soorlu arnat angutit immikkut holdilerlugit taavalu mixertut aamma immikkut. Tamarmik ataatsikkut unammisinnikuugatsigit aappaagumut piukkunnartorujussuuvoq holdit immikkut unammisinnissaat. Aappaagu ingerlanneqaqqissappat siunnerfiginiarpisiuk immikkuussasut arnat angutillu? Siunnerfiussaaq taanna arnat angutillu immikkut pinnatassaqartinneqarnissaat. Sutigut aamma ilinniarfigaasiuk maannakkut misileeqqaarnersi? Ajornanngilaq. Peqatigiiffeqatiginngikkaluarluni suleqatigiinneq ajornanngilaq, aamma nuannersorujussuuvoq eqiallannarlunilu. Ilaanni soorlu ikiuuttussarsiorneq ajornakusoorsinnaasarami. Soorunalimi inuit ila piffissaq apeqqutaasarami aamma kikkut tamarmik ikiuussinnaannginnami. Kisianni peqatigiiffiit arlalioriaratta ikiuuttussarsiorneq una ajornartorsiutaavallaarsimanngilaq klubbit arlaqarluta ikiuuttussarsioriaratta. Taamaammat iluatsilluarluta. Unamminerup naammassivinneqarnera aallakaatitami matumani immiussaatiginngilarput. Illoqarfiulli aviisia Silleq normu 39 saqqummermat Sisimiut Triathlonimi angusarineqartut allaaserineqarput. Normu etsinngorput Nuno Motzfeldt Skovgaard minutsit arfinillit sinnilaarlugit qajartortoq, Thomas Christensen Akunnerup affarluinnangajaa atorlugu cykelertoq, kiisalu David Mathiassen minutsit 20 sinnilaannguarlugit arpattoq. Taakku katillugit atorpaat 55 minutsit 28 sekundillu. Normu tonngorput Angut Davidsen minutsit sisamat sekundillu 40 qajartortoq. Qulutak Møller 33 minutsit 42 sekundillu cykelertoq, kiisalu Majak Heilmann 21 minutsit sinnilaannguarlugit arpattoq. Taakku katillugit atorpaat 59 minutsit 31 sekundillu. Normu trenngorput Rasmus Nielsen minutsini tallimangajalluinnarni qajartortoq, Rasmus Rossen 35 minutsit sinnilaarlugit cykelertoq, kiisalu Kasper Rasmussen minutsini 20-ngajalluinnarni arpattoq. Taakku katillugit atorpaat 59 minutsit 34 sekundillu. Normu firenngorput Hans Lerch minutsit sisamat sinnilaarlugit qajartortoq, Christian Pedersen Akunnerup affaa sinnilaannguarlugu cykelertoq, kiisalu Annie H. Møller minutsini 26-ni 35 sekundinilu arpattoq. Taakku katillugit atorpaat 1 time 57 sekundillu. Normu femminngorput Karl Kristian Kleist minutsit sisamat 45 sekundillu qajartortoq, Malik Berthelsen 37 minutsit sinnilaarlugit cykelertoq, kiisalu Simon Søvndal minutsit 20 sinnilaannguarlugit arpattoq. Taakku katillugit atorpaat 1 time 2 minutsit 10 sekundillu. Angusat illoqarfiup aviisiani Sillermi saqqummiunneqarput. Emilie Olsen, oqareeriaravit tassa triathloni aappaagu aamma ingerlanneqaqqissinnaasoq, suna eqqarsaatigilereersinnaavarput tassunga qilanaartuutigalugu? Sungiusalereerniaritsi peqataarusukkussi aappaagu. Emilie Olsen, qujanaq pulaaravit. Qujan.